je suis plutôt la cuisine de Bali, d'Indonésie. Je trouve que c'est important aussi pour enfants mettre la main à la pâte, se sentir et apprendre à notre culture et surtout pour avoir envie de faire le nouveau et apprendre à bien manger. En fait, je leur donnais à chacun leur petit couteau et leur planche et leur tablier. Je leur demandais de participer pour les façons découpage à la balinaise. Et c'est eux qui vont mettre tous les ingrédients qu'ils voulaient, c'est eux qui mélangent. C'est bonne participation, ils sont très très heureux de participer à tout ça. Et après, derrière, j'ai juste à donner leur technique et comment on fait le mélange de saveurs, les épices pour leur sentir comment ça se passe. En fait.